6 hours later. Determined challenge there. Oh, it's a great chance. Oh, it's in. Oh, what a stunning goal here as he finds the back of the net with ease. 2 hours later. Well timed. Striker's ball. He's unstoppable with the ball. Quality defending there. Kimpembe. 20 minutes later. Yes. And that is a fantastic. A few moments later. Oh, katu na dho kre kot ga, exam na jan ni ko. Edam chwa ga de. 5 minutes later. Skhem! Skhem! Oh, Skhem! Ile be? Mi khreh kot mi mo, thiah mi mo? Thiah. Kaman? Eh, khreh kot ah. Tip kai me ne. Ha kem tæ 10 ta lem thiah mo. Tæ poi ha kot tæ tang 10 minit mem da thiah mi. Tip kat chuan ya ka mi. Exam le jan det. Mi khreh tu lo dum ye mi jai mi spet sñiaw mi. Tabe. Oh, yes. Chim det dang yoh thiah. Thiah chwa. Skhem. Mem khai de mi. Khai smat, exam na jan de. Oh, dang katæ pia. Eh, ka dei kim chwa. Winning it. Which way is it going to go? Who's the ball? Well timed. Yu tyroi sang tæ phi. Man ka por upload dur phi po Instagram. Tæ dep u tymmen le. O, kamtæ se. Tæ poi ka rang sñiaw khlot i ko no. Nin u lai party ha yong Basna le. Yo ma tæ phi kat heini sap sula ko. Ade, hadooh ka di tæ. Ka la sñiaw sarom sang thei. Be. Ato, yoh ka dei tæ da ka phone. Ha phone wan. Mai, kaman ka bei. Yes, yes, correct. Ha phone bei. Aha, man ka por. Tik, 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 na bai. Tip u em hatu phone mem ai. To he. Tip u em phone o. Mut mkhein dem i nang, ka bei pa mi. Aste. Hau chrup emlang le, tang ha phone hi kude. To hi de nga nong ka bei mi katæ. O ka bei to bai le. To. Me kam bei noh stu ka phone mi katu. Ham pan de chi em kam yang me na nga. Pan noh tu ka phone mi. Kaman itæ. Mboi ka li mi ni. Ym yoh por me klam wa i. O, kwah klam phi. To no. He kaman tæ ong ki klam. Man ong ki klam bin ki. Lai chai lai. Chuan lai mi tu. Peit ya dam u khreh kot mo. Khan. O Khan. Khan. Abe, e lad nga u khreh kot o, mynstep exam o. Wei nga kwah bha poi chakhmat. Khai khai smat. Oho, chem phong re khreh kot o tene. Tam pun bha ye han ta sap ai. Oho, wo duk khreh o sdang. 12 seconds later. Khai mi. Khai smat ye. Kaman ka result mi Khan? Fail abe. Chong ai tu. Ish, kaman le pio khon ka tu. Ile fail khon. Mo de em chan mi mo. Ho pa em em. Tang la de em chan mi na ai lam te khan mi te jan. Ei phone me hini. Chim chim, pait tu. Phi klam hi o, nga u lai chat chwa. Ile peit phi nga kam tu pa. I kini bit. Tæ kaman le mai, le khna jingskhet le, to tkhain nga. Ile pa, em problem. Ade da nud ba mo jubab he yow pa me. Bit tet paralok nong pa. Oh. Ile the em do nud hadien ka bit. Oh, plak, kaman wan le tu. Kaman cha, kaman cha. Oh pa, do nud tet maya nong. Ya ki lok tæ ha maya nong. Itæ se bo do nud. Oh, khon to itæ ong mi le. To pa, nga u lai chwa. Bit tæ ka chat u nong. Oh, kam tæ mo. Yang. Hey guys, subscribe mo, yow chat ya.